Lakhan ko rapong ni LMC constituency ke parlo angkang law and order mate Chukihula police station OC kimia phan aru achikloni phai cap arni kedeng lapen lahin kachipachinia mai ke paman pon Chukihula thana mate police station nona kimi OC aphan aru achikloni phai cap arni anaro por phai cap por pen kedeng amai padopon labang so mai ke charipon bang Chukihula thana mai phu elison timung ahin pensi mai charipon lo Nona kimi OC mate Chukihula police station officer in charge Amen Laki Ritupal Senchowa pohenlo Labangso kedeng amai ke padopona hut OC aphan kedeng angthek Karbia khe tumalong amana peng kedunai Karbia poho pen Nili press club atuma hin pen poho arvakon pangchengsi laso amaya long anutin SGB GB pen VDP atuma hin penta Karbia poho la pen asamisa khe tuma gamasa pen arvakon rentisi lahin kachepachinia porstami enponlo Aduntu OC hin pen lam theke jai pon ke nili hin penta nili balong rada tumpen kaike ta mesen me pen ke duke thak ponjia phan aron ateng pen sideng pon thupo la penang lituma hin penta kopinia ki sungjong si dokok pulote nang pachini non cherap chetu pon bom nang pusi than pon la pen halapu thana mai phu elison timung pen ki pupon ke rong rop along kaike ta mesen pen ke padopona sai ke elitum rara tum GB SGB VDP la pen kanto ka vetum ta arpu doreblo Karbi anglong arlo ilitum ke 6 schedule Karbi customary law aron mate rong along kopini chetonde chera huta ke chengsi ke mithang hem isialong chepang samdera phisi rong along ponangji kopini alam pen kaiketa direct law and order along ke palipon ke alam pen alam duputa than pachini pon গতিকে বিশেষ একো নাই হলেও মানে যদি অনাগত দিনত তেনেকুৱা সমস্যা আহে তো আমি সকলোৱে লগ হৈ একেলগে সমাধান কৰাৰ বাবে চেষ্টা কৰিম এই বিষয়লৈ আজি এটা সৰু আলোচনা হৈছিল আশা কৰোঁ সকলো ঠিকে আছে আৰু অনাগত দিনতো তেনেকৈ ঠিকে চলিব আৰু আপোনালোকৰো সহায় সহযোগিতা কামনা কৰি মই মোৰ দুই বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ Labang somaya long kachetong donatum SGB Wilson Crow GB Dorsing Crow along tin AVTP ke thege dinga tumpen pen kaddo kawe bang flikep societum chetong don La somaya long Jasimet kachethan ponke rakia hormu ke chola pen arta ki jumatum apor pepen penan ke dola pen pisosomik ena saya bang ington ponangji kali te kisung phonang kokpo la pen loke charlia nat la pen mo kai ke renja towar chiri paprang nangji pusi chethan ponrenti Nilitum dak Chukihula thana OC in charge kimi aphan nilitum labang so review meeting no sinitum deng pondo lasi ke damtang nilitum dak Chukihula thana angkang long ke ingsamjin pensi arong tin ahem tin aton tin sitape dak thana pen la pen VDP sarkari gamra la pen rong asar to pen jugajuk pensi hodai sitame ingsamjin pensu dulom lo thaklom lo Kihola pen Sonjit Crow la pen Koilamati pen Samsung Inti Karbiang long live